Okurugiirira aha kitongore ekirikukurira ebigyezo ekya UNEB, kikakwata ebigyezo by'abeegi 114 abaashutamiire aha ishomero rya Bubare Primary School omuri Bitooma Bushenyi bwanyima y'okushangwa ngu bakakopa ebigyezo by'ekyamushanju kandi ku bagiire kucondooza baashanga ngu mukuru w'eishomero Lilian Ayebazibwe akakwata abeegi yaabaha results zigwire batyo baaza omu siniya batakumanya ngu n'ebipapura ebi baine n'ebicupuri kandi eriizooba yaashomerwa emishango ebiri. Nikigambwa ngu Ayebazibwe Lilian Ebiro munaana by'Okwakabiri omwaka ogu, ori Bubare Primary School omuri Bitooma Town Council orakimanya kandi oragyezaho kuryarya okagingira ebihandiiko bya PLE results za UNEB kandi oramanya nti barazigingira. N'amazima okazigingira. The same file has not been allocated to this particular court to handle the same. Upon consultation to the Chief Magistrate, who this court had to interrupt while he was in court in chambers handling other matters, the Chief Magistrate instructed that the same and all files that came up for plea today be adjourned pending all of them being allocated. Mukuru w'eby'obwegyese ahabwa disiturikiti ya Bushenyi naagira ngu abeegi 130 abaabaire bashutamiire aha ishomero rya Bubare Primary School, 109 nibo baashangirwe bakopire kandi boona results zaabo bazishaziremu nibaza kugaruka omu kibiina kya mushanju. Abaana abo tibaine results, ekirikubaasa kuhabura hati eishomero na n'abazaire boona kandi na turiyo nituza kuvugana n'abazaire n'okubagambira ngu abaana ababaire bagiire omu secondary schools barugyeyo ba repeatinge tihariho option endiijo kureka yaaba nayenda ngu omwana we ashomere busha atemu sente at the end of it all abure n'okuregisteringa aha senior four. Abeebembezi ba disiturikiti ya Bushenyi beebembeirwe ab'ebyobwegyese bakatemba baasi baaza Kampala omu UNEB n'abeegi abu ebigyezo byabo byashaziibwemu batyo baashanga ngu n'amazima abashomesa bakagyezaho kubaibira kwonka baabaha ansa zigwire. Abaana bakaba omushomesa akabaha na wrong answers bashanguraho ezihikire basigaho oshanga enamba ei ashaziremu niyo ehikire kandi ei bamuha niyo egwire so torikureeba hoona nabwo wabaibira okabaha wrong answers that it was very wrong. Culprits, the head teachers and the supervisors and invigilators obviously those are blacklisted now. They will not be allowed into UNEB or exam, any, any examinations activity and the police is investigating the case of, of Chamumari, I mean of, of Bubare for issuing false testimonials. So we yayekorerayo results eze nk'omuntu ahaire abazaire akataha testimonials results ezitahikire UNEB ezi etakumanya. So ku abagiire Kampala kushoboorora ekyabaireho bamutaho empingu bamukoma. Ekitongore ky'ebigyezo kigarukire kyashazamu ebigyezo bya Kyamamare Primary School nayo erikushangwa omuri Bitooma Town Council omuri Bushenyi ahu nabo bashangirwe ngu bakakopa kandi nabo abeegi nabo kugarukamu ekyamushanju. Lilian Ayebazibwe yaayehakana emishango eyaamuteebwaho. Through her illegal detention, her health deteriorated further. Ahi twagyera kuhandiikira ebi, abeegi abaabaire baagiire omu siniya y'okubanza abamwe barugireyo baagaruka omu kyamushanju. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.